Yén kikén ada bencana, jeg ada ceciren, ada yén bena nawang. Kéto, kéto. Silih sinunggil né jaka raosang Nanang jani, apa to? Cirin-cirin karang panes. Cirin-cirin karang panes beneh. Ngranang sengkala yén karang panes nang sanget ngranang sengkala to. Ulian karang panes bisa mati salah pati. Wih, bisa mati ulah pati. Sing ulian mati salah pati ulah pati to makada karang panes sing nak cirin karange panes sangkan bisa mati pelih. Kéto, kéto. Péh jeg liu nak ngraosang ulian mati salah pati koné karang panes. To ba sangkan Nanang perlu adéng-adéng jani nyatwa kénani. Nak liu naké ngraosang karang panes di YouTube, di Google, di televisi. Kuala saru ben cén kadén ciri, cén kadén akibat karang panes, cén kadén penyebab karang panes. Kéto, kéto. Perlu pilah sangkan pang beneh ben cai ngenehang cén madan cirin-ciriné, cén madan akibat karang panes, kéto, kéto. Men ané patut pastikayang jani pedasang tawang cirin-cirin karang panes to malu pedasang wiréh to suba wangsit Ida Sang Hyang Druwa Resi. Pang nyak manusané waspada beneh. Kénkén ciriné to nang liu, mungguh di lontar Bama Kertih, mungguh di lontar Begawan Wiswakarma, asta kosala kosali, asta bumi, lontar roga sengara bumi, liu lontarané maosang karang panes beneh. Kénkén cirin-cirin karang panes to nang manut-manut raos sastra ané tawang Nanang, beneh ané sing tawang kudiang nuturang, mento ba sangkan Nanang raosang kéto. Kénkén cirin karang panes to. Jani cirin igen malu karaosang Nanang. Yén penyebabné, tur maning akibatné, tur maning pamarisudan karang panes to, mani puan Nanang lakar nyatwa, pang da matumpuk ban bin inguh ci ngresepang, kéto, kéto. Nah, satuang nah ciri-ciriné malu nang kéné. Yén pét ada buta salah wetu. Ané madan buta salah wetu, ada cicing manakan ukud di pekarangané. Ada bangkung ngelah panak aukud. Nyiriang panes buta salah wetu beneh. Yén ada siap masanggama ngajak bébék. Yén ada kambing masanggama jak sampi. Cirin masih panes, panes. Yén ada ong, ané madan ong, ané dadi anggo jukut to ada ong bulan, ong jaé, ong dalu. Kénkén to, yén pét mentik di sendin umah, utawi di lelemah umahé, di unag umahé, cirin karang panes beneh. Yén ada andus, tanpa samandana sing ada api, jeg pét jeg masawang suung, masawang andus benyo di pekarangan, cirin karang panes beneh. Yén pét ada getih di tengatahé, yan di baléné, yan dija di wewidangan pekarangané to, masih cirin karang panes beneh. Yén ada lulut di pekarangané, masih cirin karang panes beneh. Kuala yén ada lulut, né utama ciriné, ada ala ayu ciriné to. Kéto, kéto. Yén beneh ban ngupakara, ngranang melah. Yén sing, tetep lakar ngranang karangé to panes, liu pangrobédan karang panes to. Kéto, kéto. Yén ada lulut, né madan lulut apa to? Ada ulad kenik-kenik mapunduh ajaka liu. Mawarna papat liun warnané to, manut jenis-jenis lulut to. Kéto, kéto. Kénkén warnané to? Ada warna kuning, madan lulut mas. Warna putih lulut salaka, né mawarna soklat madan lulut temaga, né mawarna selem madan lulut besi. Manut warna adan lulut to beneh. Kénkén krana ada lulut mentik di pekarangané. To nyiriang karangé suba panes. Ulian kénkén yén ada lulut karangé to panes. Ada ulian lingsir malu. Kena kasosot sapa, nu kasangsaran di neraka loka, nu di tegal panangsaran, nu kapiutangan, nu mategul, nu sangsara. Ada lulut lakar mentik, cirin leluhur nu sangsara, beneh. Yén pét di pekarangané malu sing benya nawang, taén sandar kilap, taén kebakaran, taén teteh kayu, taén kerubuhan kayu, masih nyiriang karangé panes. Ada lulut, lulut masih ngranang to beneh. Kayang ni sekanang ninguang, kénkén krana ada lulut, apa pamarisudan karang panes ulian lulut, yén i lulut to kudiang sepatutné. Apa upakarané to, makejang ada undukné to, kéto, kéto, pang da ngranang sengkala, kéto nang kéto. Jani fokus malu ngraosang cirin-cirin karang panes. Ada lulut, ada anus, ada getih, ada ong mentik, masih cirin karang panes. Yén ada biu macarang, panes masih panes. Yén ada nyuh macarang, panes masih panes. Oh, kéto liun cirin karang panes, to mara ciri-ciri gén to. Ané ngranang jani karang panes to liu. Penyebab karang panesé beneh. Ada ulian tongos, ada ulian lakar, ada ulian pagaén sangging, ada ulian pagaén manusa sakti, ada ulian bencana alam. Pih, liu ané ngranang karang panes beneh, makejang kuala pelih jeg pasti ngranang panes, kéto-kéto. Yén pangrumedan karang panes, ada ngranang kéweh ngalih rejeki, ada ngranang sakit sing nyidang ngubatin, ngranang yeg sing pegatan, ngranang mati salah pati, mati ulah pati, kéto yén karang panes beneh, pih. Aéng kéwehné yén nongosang karang panes beneh, sangkan patut yatna yén suba nganti metu ciri-ciri karang panes, patut yén sing nawang matakon, mapinunas tekén anak wikan, anak uning kénkénang patutné to. Pang da nganti barakibat tekén iraga ané nongos di karang to beneh, pang da i manusa kanti kena sengkala, yén ba i manusa nganti kena sengkala, yeg nganti magorokan matebekan jumah. Ulian karangé bas panes beneh. Yén bantas ngalih rejeki kéweh, sakit nu agak biasa to pamrebedan karang panesé. Yén ba nganti yeg sing pegatana, amun cén jeduaga sugihé, yén ba miyegan matungkas sawai-wai, tetep lakar neraka idup to. Kéto nang kéto. Jeg sing dadi paduagin ben malajah, sing dadi ben tegehin ben titel, yén suba ulian karangé panes, buta kalané ngadukang pepineh manusa. Kéto, kéto. Adi bisa kéto nang, wiréh Ida Betara Sang Hyang Indra ané malinggih di pekarangané, pinaka pangemit karang, suba Ida mur ka swarga, magentos dadi Kala Indra. Dadi Kala Indra Ida, dadi Kala Ida Betara paragayan kala. Angkan manusané kasusupan kala, kala ngaran kali, kalut pepineh manusa, kéto, kéto. Amun to kén malu satuang kéné pang sing numpuk, kéweh ben cai ngresepang. Bin mani tutugang nanang nyatuang karang panes ulian lulut. Apa ngranang karang panes ulian lulut to? Yén karang panes ulian lulut mas di pekarangané, ulian kéné lané karangé. Kéné pamarisudané. Yén ada lulut selaka di pekarangané, kéné lané tongos karangé. Kéné pamarisudané, kéné pamapag luluté, dini linggihang luluté. Makejang ada ketekana to beneh, sangkan pang sing numpuk nani ngresepang, inguh nani ngresepang nyén. Kéto, kéto. Jani ciri-ciriné montokin maluné tawang nanang. Yén pét mani puan bin ada ingetang, mani puan wewehin bin cirin-cirin karang panes, sambilang nanang nyatuin cai ané madan pangrubedan karang panes, penyebab karang panes, pamarisudan karang panes. Kéto, kéto.